Dawaj butelkę. Dawaj butelkę. Dawaj butelkę. Co, Benku, co? Co ty taki piękny jesteś? Cały się zaśliniłeś. Oj, jaki brzydki Benuś. Co się tak zaśliniłeś? Co? Benuśka, co się tak zaśliniłeś? Oj, jak się Benuś zaślinił. A Max co tam robi? Chodź tu, Maksiu, do pana, dawaj piłeczkę. Maksiu, a Ben co taki jest? Och, jaki on jest piękny. Co tak szuka tam? Szuka tam. Max, dawaj buteleczkę, dawaj. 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 O tak. O tak, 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 tak. Co? Co tam? Co? Maksiu, dawaj. Idź do Benka, Maksiu, idź do Benka. Maksiu. Dawaj butelkę, dawaj. Dawaj buteleczkę. Dawaj piłeczkę. Benek. Kto tam idzie? Kto? Zobacz no. Kto tam? Gdzie jest Max? Benuś? Ben! Co jest? Gdzie jest Max? No gdzie jest Max? Weź no Maxa. Weź no Maxa. Co tam jest? Dawaj butelkę. No co? No idź tam na niego. Zabierz mu. No zabierz mu. Zabierz mu. Benku, zabierz mu butelę tą. Zabierz piłeczkę Maxowi. Zabierz piłeczkę Maxowi. Zabierz. Tak, zabierz mu. Gdzie jest Max? No, Benek, zabierz. Zabierz mu piłeczkę. No co? Zabierz mu piłeczkę. Maksiu, siadź, no co ty? O tak, zabierz mu piłeczkę. Zabierz, tak. Dawaj piłeczkę tutaj. Dawaj piłeczkę. Daj. Ben, Max, daj piłeczkę. Daj piłeczkę. Daj. Daj. Co? Co? Benuś, co ty taki śpiący? Co ty taki śpiący? Co? Chodźcie. Chodź. Och, jak ładnie wygląda Benuś. A Maksio jaki ładny. No daj piłeczkę panu, daj. No daj piłeczkę panu. No daj piłeczkę panu. Idziemy? No, idziemy. Aha. O, jak ładnie wyglądają. Och, jak ślicznie wyglądają pieski. Ślicznie. A ty byś tylko spał.
Tylko byś spał. Dawaj piłeczkę. Daj tą piłkę, daj tą piłkę. Daj tą piłeczkę. O, tak, o. Daj tą piłeczkę, daj. Co taki śliczny pies, taki śliczny piesek taki. Taki śliczny Maksio, taki śliczny Maksio, taki śliczny Maksio. Tak, gdzie piłeczka? Dawaj, dawaj. Dawaj piłeczkę, dawaj piłeczkę. Dawaj piłeczkę. O, tak, tak, tak. Dawaj. Daj piłeczkę. Daj piłeczkę, daj. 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 Daj piłeczkę. Daj piłeczkę, daj. Ajajaj. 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 No gdzie jest? Zobacz, no. Daj piłeczkę. Dawaj piłeczkę. Dawaj piłeczkę. Daj piłeczkę szybko. Daj piłeczkę. Daj piłeczkę, daj. Daj piłeczkę. Ben, chodź. Idź tam do Maksia. Idź do Maksia. Chodź tu, Ben. Ben, chodź tu. Siadł tutaj, siadł. Siadł, daj. O tak, dawaj piłeczkę. Dawaj. Benek ma piłeczkę. Benek ma piłeczkę. Daj piłeczkę tu. I Max ma piłeczkę. Tak. I Benek ma piłeczkę. Ma. Ma piłeczkę. Ma. Ajajaj. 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 No i gdzie piłeczka? Zabierz mu piłeczkę, Benek. Zabierz. Zabierz piłeczkę. No zabierz. No zabierz. No. No zabierz. Zabierz piłeczkę, zabierz. Benek, zabierz piłeczkę Maksiowi. Zabierz. No zabierz piłeczkę Maksiowi. Zabierz. Tak. Zabierz piłeczkę. Zabierz piłeczkę Maksiowi. Zabierz piłeczkę Maksiowi. No zabierz. Zabierz piłeczkę. Gdzie piłeczka jest? Co? No gdzie? No gdzie jest piłeczka? Zabierz mu piłeczkę. Zabierz mu piłeczkę. Zabierz. No, Benek, zabierz piłeczkę Maksiowi, zabierz. O, widzisz jak obgryzuje piłeczkę. A ty mu zabierz mu piłeczkę, tak. Zabierz mu piłeczkę. Zabierz. No zabierz piłeczkę, zabierz. Tak. No zabierz mu piłeczkę, zabierz. Zabierz. Zabierz piłeczkę. No zabierz. No zabierz. Kto tam jedzie?
Kto tam jedzie? Zobacz. Zabierz mu. Zabierz. Zabierz piłeczkę, zabierz. Zabierz piłeczkę, zabierz. O tak. Benek zabiera piłeczkę Maksiowi, tak? Zabiera piłeczkę Maksiowi. Oj, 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 oj. O, teraz Maksio zabieram Benowi. Tak jest. Kto to?